Pon rèng Madhurâ, kè' tabu', kè' cèthak, tambhâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Marè ta' ètemmo. Akhèrra pas èpangghi nèka, ternyata nèka nè, kalèbun Pasa' Pèyang nè. Paman Surip nèka termasuk paman nèka sarabât rèng seppo dân ghulâ. Dhâddhi bapa' ghulâ nèka bânnè Yasin. Ghulâ Kholil Yasin nyama ghulâ dhibi'. Bapa' ghulâ nyamana Marikan. Jhâlâ ghellâ'. Jhâlâ ghellâ' tako' dhâddhi mattowana, Lè'. Arapa jhâ' rèng India rè? Jhâ' empa' satarètanan nè. Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, iyâ pas Marikan jhâ' ngodâ. Dhâddhi ghulâ nèka termasuk orèng India. Mangkana jhâ' ghetton mon ghulâ pidato, Pa'. Hi jivan mein laya ke tune kavera savera. Ngakopa'. Lebur rèng na'-kana' TK dinna' nèka. Ngallè ka tèmor panyakèddhâ, Ka', Ka'. Kala' jhâ' co-ngocowan orèng dâ' iyâ. Mon ta' kakè sè rembi' marèna, iyâ. Mon ko' rembi' lo' apa-apa, tako' kèng akemmè bâriyâ marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi yang pertama, buktikan bahwa kita cinta. Dengan apa? Èlang lah. Dengan banyak menyebut orang yang kita cintai. Jelas, orèng nè mon lebur pasti banyak nyebbhut. Sampèyan sè lebur ka paraban, jhâ' makè tanangnga ètolès, nè. Sila. Fauzi bân Lala. Bahkan èngghi, ma' cè' dhâddhina, lebur. Mè' abhulunthèng, Lè'. Kè' tabu'. Yâ, Lè', langsung, Lè'. Dinna' bulin panggung rè langsung. Mara ka songay nè, mana? Lah, buktikan, kalau cuma menyatakan, "Saya cinta," ya, sapa sè lo' tao? Buktikan, "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikrahu." Pasèra orèng sè lebur dâ' ka sèra saos. Orèng nèka pastè bânnya' nyebbhut ka sè èkaleburi. Orèng nèka mon lebur ka sawit, bân neng-enneng bân orèng akandhâ sawit. Ongghuwân, napa ca'na sè èkaleburi? Orèng nèka mon lebur dâ' Nabi Muhammad, ghâmpang nyebbhut asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambi neng-enneng, sambi nyosowè ana'. Iyâ, ta' adâ' iyâ mon nyosowè, masa adâ' iyâ ghu ta' nelpon mon dâ' iyâ. Pentong bân tisu rè sakalè bi' engko'. Mara jhelling jhâ' nya'-bânnya' komentar la. Allahumma shalli ala Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Lah, orang yang cinta pasti sanèka, Allah. Biasakan baca sholawat sebagai bukti kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Alhamdulillah, yang hadir ini insyaallah pecinta Nabi Muhammad. Amin. Dari tadi jam 8 semuanya hadir baca sholawat areng-sareng. Ngghi? Mandhâr ètarèma'a bi' Allah. Mandhâr sadhâjâ èbhâkta'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr èakowa bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Sè nomor dua, orang cinta itu pasti berkorban. Gak mungkin cinta tapi tidak mau berkorban. Betul? Bu, rèng lakè' mon lebur ka rèng binè', mènta apa bhâi èberri', Ka'. Mon ghi' ta' èkabin. Kèng mon panèka ollè marè èkabin, jhâ' iki-iki dhi. Na' sanèka orèng nè, iyâ jhâ' ghi' terro, Bu. Èngghi napa èngghi? Dinah jhâ' jhelling kadron jiyâ. Mon cè' peddhâng lo' toman nemmo pa-apa, tolè ka attas kabbhi. Ada-ada. Allah.